Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 17, kaji 26 kaw na 37 hta na rai nga ai. Ngai nanhte hpe tsun made ga, dai shana e yup ra langai mi hta masha marai lahkawng nga nga ma ai rai yang, langai mi gaw woi la ai hkrum nna, langai wa gaw hti nga mat na ra ai. Numsha lahkawng htum rin hta rau rin nga ma yang, langai mi gaw woi la hkrum nna, langai mi gaw hti nga mat na ra ai. Hkauna pa kaw nga ai masha lahkawng hta na, langai mi woi la hkrum nna, langai mi gaw hti ngam nga na ra ai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Masha Kasha du sa ai nhtoi hpe na la lu ga ai. San pra ai Augustine tsun ai. Shi gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau na malai, mungkan a arawng aya ni hpe sha nawku daw jau nga ai. Shinggyim masha ni a n dum shai ai lam ni hte mungkan a myit ru shoi hpa lam ni gaw, Karai Kasang a magam lam hpe dum lu na, grai nan yak hkak tsan gang nga ai. Noa gaw Karai a ga madat nna, sanghpaw kaba shachyaw nga ai ten, masha law malaw gaw Karai Kasang hpe malap mali rai nga nna, shanhte a n kaja ai lam hta sha pyaw lan taw nga ai. Rai tim, shani shagu galaw ai magam bungli ni gaw kaja ai amu ni rai nga nna, shani shagu galaw ai, lu ai, sha ai, hkai rem ai, gaw gap lam galaw ai ni gaw, masha prat a matu shani shagu ra ai lam ni rai nga ai. Dai lam n kaja ai mung n re, kaja sha ra madung gaw, ndai mungkan masha ni a magam bungli kaw na Madu Karai Kasang hpe n mu mada ai, matut mahkai lam mung n nga ai. Shing rai, anhte ni shani shagu sak hkrung nga pra sa ai ten hta, Karai Kasang hpe malap mali rai n mai nga nga ga ai. Shani shagu na sak prat hta, Karai hpe madung tawn da sak hkrung let, Madu Karai chyu sha lam shagu hpe jahkum sasup ya lu ai wa, yaw shata lam jaw ya ai wa, prat hpe jaw ya ai wa, Madu Karai re hpe myit dum let nga sa ga law.